CIXD Writers Workshop vang katā maningla, Tangkhul Baptist Church li greetings mikhavai katāna da. Iwui katāwui kala kashangwui pharan na shinphungra. 20th century li ithum hili pamlaga Tangkhul Christian Fellowship hithā church mang vāsāmana. Turn of millennium ithum Bangalore li pamsāra chida. Kha Tangkhul Baptist Church or Tangkhul Christian Fellowship da mang vāsāmana. Ara rumlāk eina, ringphālāk eina khalei hi shālaga thei kala pao samlaga ringphālāk hi, hikathāda fellowship hi tāyangkhangai, tātheingai chi zingkum kasāng kapharungngaira. Nathumli rākhangarum hi, kala rākathei hi, i kachungkha ringphāya. Rida, sorry, program sāsā sāhaoda adjust masākapai vang eina Reverend K. Pamna, ai, chithārala thāda greetings minute 5 mang azak kachithei ngasoda church li service ngarumsa kaji kahāng vang eina aja hi nathumli rākhangarumna. Khayāshi khangayiya Assistant Pastor, Deacon, means Board of Deacon, choir bing, leikashi ngasotnaobing, Tangkhul Katamnao Saklong Jorhat wui greetings nathumli khuirālei. Ithum mi 50 shikha Jorhat li ringphālāk eina pamma. Doctor Yangkahao Vashum Maremnaona nathum kaikha theira, ili ngasorlaga ini khani college akhali ojā sārumma. Katamnao, Bachelor of Divinity, Master of Theology ngarumlaga athum mi 27 Jorhat li theology tamda lei. Athum katongawui greetings nathumli mikhangaina. Kathema kachungkhabingna evaluate, assess sālaga hāngda khalei chi khikhala jiakha, aja ithum okthuida khaleiya thought, generation hina, or say himang hina, dharmana kayākha kaphā sāshap, kala kayākha zakkashi sāshap khala kaji tāzak eina, horzak eina theikashapa generation na kaji. Ithum thought na ara dharmana khi sāshap khala kaji mathālāk eina ungtheira kaji statement lei. Dharmawui vang eina kaphā kasā mi kachungkha leiya, dharmawui aming ngahonlaga zakkashi kasā kachungkha theishāhaira. Chiwui vang einana. Global statistic yangakha, kala matailāk eina Indian statistic yangakha, 2010 eina haophoklaga 2015 la rāshungda ithumwui khokharum church kakā mi henlāk eina chungsanghaira kaji statistic leihaira. Mi mashing chungkasangwui vang eina kajiakha chiram maningmana, thāda mi church kāngaimei kahai. Apam kachungkhali i mashānara inquiries kasā sāpapamhaira. Say for example, Tangkhul Church, Delhi li, Guwahati li, Chennai li, city churches bingli, Shillong li, Tangkhul Church rumlāk eina khaleibingli, ina pastor athum kachungkhaliva call la sāngaira. Hikathāda report lei, mashungkha mamashungra. Ai church kakāva rumnaomeikharra. Chi confirm sākahaiya report kathāna. Kha issue akha tackle sāshonda khaleiva khikhala jiakha, thārala ithumwui church wui health phasā kaphā, Tangkhul tuili chapnāk eina jiakha manglārin thukkasang phākasang chiva theilāk machimno. Ithumwui church va not very healthy. Kajiwui argument akha leifu wo. Chi ithum seriously machukkhamaching sāpai jida. Mi kachungkha leilaga, kala ithumwui thotchan kasāng vālaga, nathumwui thotchanva kashinao da. Tangkhul Baptist Church Bangalore wui history va, achakumwui thotman da maningla, kha ramliva, shimliva, zingkum 115 kahaora. Zingkum 100 mayonkahai church kachungkha zanghaira. Church kaikaiva rarshun kahaina. Kha church rarlara, hakrara, chungrara, phasā maphāmana kaji hi, chi ithum seriously explore makasā masāpai de. Individually highly educated, individually very rich, kha ithum society, ithum church not educated, not very rich. Khiwuivang eina chi shokpaila? Khiwuivang eina individually va lairik rathemser, khiwuivang eina church member individually va kashāngla shāngserlaga church khiwuivang eina mashāngma, church khiwuivang eina lairik mathemkhala jida. Chi ithumli challenge sāda khaleiya message na. Ithum Vareshi sāda khaleibing chi seriously machukkhamaching masāpaimana. Thāda church ngamaida church li mashurpaimana. Ithum phap tāakha church kakāwui, Vareshi kasāwui ringkaphā chi chili khaleina. Nira. Kala Tangkhulwui Vareshibingna saklāk eina khuiki kaji, kala ithum avana saklāk eina chukchi kaji maram akha pa khikhala jiakha, the way we look at the Bible. Ithum Bible pāching phalungra, pāchingda lei. Bible makapāwui maringkaphā, or Bible mapāakha Bible matheimana. Bible kapābingna Bible katheina da. Bible katamnaobingna Bible katheina da. Makatamnaobingna matheira khim thāmana. Ithum attitude hi kachungkha, kala Bible hi pāshon phalungra. Ngathor langyāra Bible pāphalungra kaji ningphun ningai chi ithumwui Vareshibing leida. Ina kathāda Bible chi pārakha phap tārakha sāoshikhala, ina Bible wui eina khi khuishokshikhala, khi theikhuishikhala kaji chi ithum attitude ra. Kha ina hāngkahai pava, ithum atam kasāngkha, kachungkha shida Bible masingthuda mapākapai atam vāra. Nana pāngai atam rila na Bible maphungsāsāda mapāmada. Marakhali Bible pārala phapla matāramana. Khi hāngda khaleikhala kaji chi phap matākhala text kachungkha zanga. Okay? Chieina i college li, school li, office li, luili zathaida Bible maphungzathuda Bible mapāmana. Kala ina atam samphangda chāda Bible hi pālui, pālui, pālui jirala i phap matāmana, matāramana. Kaji chi iwui vang chi problem maningda kahāngna. Okay. Ina nathumli arui ngathor hāngkhangai pava, Bible na nawui mirinli kapāva mangasāma jida. Nana Bible mapārala chi phākahaina. That's not the serious problem. Kha Bible na nawui mirinli pālui, pālui, pāluilaga, Bible na nali phap matālui kaji pa chi kasakna kajina. Laga Bible va mangasāmara, nana ngasāmkapaina da. Nana excuse khuikapaina da. Nana Bible mapāla, okay. Khipānakha mashaomara, khipānakha police li makhuivāmara. Na Bible mapāthuda nali fine tāda vā matāmana. Kha Bible va mamalailākla nawui mirinli pāching kaji. Laga Bible na nawui mirinli pālui, pālui, pāluilaga, mipa hiva, shanaopa hiya, mayarnaopa hiya, khi khalang yang. Da Bible na nawui mirin phap matāthuakha, mirin chi khikhala jida. Mayarpa hiya hi matuilaga hi sā, shanaopa hiya hi matuizatlaga hi sāzat. Kachikathā mikhala da Bible na question sākahai chiya, that's a very serious problem. Ithumwui mirin hi sakta khuiki kaji chipa china. Nana kapā chi hairālaga nali kapāpa chi china khamataina. Chi mamalaipaimana jida. Chi malaihaiakha ithum mirin chi ringchangkahaina. Kathi chi haisālu. Thihaowa kajipa chi kapai. Kha Varivarana nawui mirinli pālui, pālui, yanglui, phālui, shaoyangluilaga, as mipa hi khi ningchāng, khi sāngai, khi okthuingai khala kaji phap matāra thura. Chihaiakha ithumwui mirin, iwui mirin, nawui mirin, achoda yi kaji chi chila kahāngna. Chieina ithum college li zatpai, office li zatpai, school li zatpai, professional office li zatpai. Apam katongli Bible na, Varivarana iwui mirinli pāshonlei chi, chi ithumwui ningli zanghaiakha ithum okthui ringphāmeira. Ringtheimeira, ringphāmeira, chuikāmeira, reisangmeira. Varivarana nathum saikorali somiranu.